Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyyu ba'dahu amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada minggu ini kita akan sambung kepada bahagian tasbih yang ditulis dalam kitab Fikih Doa dan Zikir oleh Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badr. Kita akan masuk kepada bab 39 yang membawa tajuk tasbihnya semua makhluk untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua makhluk yang berada di langit dan di bumi dan di antara langit dan bumi semuanya adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi Syekh Abdul Razak sambung dalam penulisannya, sungguh Allah Subhanahu wa taala kerana kesempurnaan keagungannya dan kecukupan kerajaan serta kemuliaannya, bumi berupa langit, gunung, pohon-pohonan, matahari, bulan, haiwan, burung dan sungguh tak ada sesuatu melainkan yang bertasbih memuji kepadanya. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Isra ayat 44, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, tusabbihu lahus samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Jadi yang membawa maksud semua itu bertasbih untuknya, iaitu Allah, apa-apa yang ada di langit yang tujuh dan bumi serta siapa yang ada padanya, dan tidak ada sesuatu melainkan bertasbih memuji kepada Allah. Akan tetapi kamu, iaitu manusia, tidak memahami tasbih mereka. Sungguh Allah itu Maha Penyantun lagi Maha Pengampun. Dalam firman yang lain, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, walaqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahul hadid. Sungguh kami telah memberikan kepada Daud karunia, iaitu anugerah daripada kami. Wahai gunung-gunung dan burung-burung, bertasbihlah berulang-ulang bersama Daud. Jadi kalau kita melihat dalam kisah Nabi-Nabi, ada kisah Nabi Daud di mana pernah mengikuti perang bersama Talut pada waktu itu. Bapanya, dia dan juga adik-beradik yang lain. Kemudian Allah telah memilih Daud untuk membunuh Raja Jalut ataupun Goliath Raja Jalut dengan lemparan batu di mana batu itu sebelum dilempar kepada Jalut pernah juga Daud itu berjalan di sekitar gunung dan gunung itu memanggil Daud untuk mengambil diri mereka untuk dilemparkan kepada Raja Jalut yang sangat zalim pada waktu. Maka Daud pun menjadi raja pada ketika itu. Jadi Allah memberikan karunia ataupun anugerah kepada Nabi Daud alaihissalam yang boleh mendengar tasbih-tasbih dan percakapan gunung ganang pada waktu itu. Allahu a'lam. Kemudian ini diturunkan dalam surah Saba ayat 10. Dalam firman Allah yang lain dalam surah Al-Anbiya ayat 79, Allah menyebutkan A'udzubillahi minasyaitonirrajim wasakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Dan kami menundukkan bersama Daud gunung-gunung mereka bertasbih dan juga burung-burung, dan sungguh kami benar-benar melakukannya. Surah Al-Anbiya ayat 79. Dalam surah yang lain, surah As-Sad ayat 18, Allah menyebutkan Inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihna bil-ashiyyi wal-ishraq. Sungguh kami tundukkan gunung-gunung bersamanya, mereka bertasbih di petang hari dan saat terbit matahari. Surah As-Sad ayat 18. Jadi nas-nas dalam Al-Quran yang agung ini memberikan petunjuk sangat jelas kepada kita bahawa semua makhluk yang berada di langit, yang berada di bumi, di antara langit dan bumi, mereka ini semua ada yang bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya semua makhluk yang ada di langit dan bumi dia dan di antaranya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi termasuk apa? Haiwan-haiwan bertasbih kepada Allah,
tumbuh-tumbuhan bertasbih kepada Allah, dan benda-benda mati bertasbih juga kepada Allah. Dan tidak ada sesuatu ciptaan Allah yang ada di langit, yang di bumi, dan di antara langit dan bumi, melainkan mereka bertasbih memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meski kita tidak memahami tasbih mereka. Jadi Allah sudah menyebutkan dalam surah Al-Isra ayat 44, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Semua yang ada ini memuji kepada Allah, akan tetapi kamu tidak memahami bagaimana bentuk tasbih mereka. Kemudian di sini ia adalah tasbih secara hakiki yang berasal daripada makhluk-makhluk ini dengan bahasa lisan mereka, bukan sekadar bahasa tubuh seperti dikatakan sebahagian orang. Allah Azza wa Jalla menjadikan bagi makhluk ini indera yang dapat bertasbih kepada Dia Subhanahu wa Ta'ala. Mereka mengetahui, namun kita yang tidak memahami bagaimana cara mereka memuji dan bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dalam surah Al-Isra ayat 44 ada juga Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum wa ta'ala. Tidak ada sesuatu pun yang melainkan bertasbih memuji Allah, akan tetapi kamu tidak memahami tasbih mereka. Menurut Al-Imam Abu Mansur Al-Azhari rahimahullah berkata dalam kitabnya Tadhhib Al-Lughah, di antara perkara yang menunjukkan kepadamu bahawa tasbih makhluk-makhluk ini adalah tasbih yang digunakan sebagai peribadatan mereka terhadap Allah. Ada dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada gunung-gunung. Allah berkata dengan gunung ganang, Ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tair. Wahai gunung ganang dan burung-burung, bertasbihlah kamu semua bersama Nabi Daud alaihissalam. Ini dalam surah Saba ayat 10. Jadi makna lafaz awwibi, ya jibalu awwibi, makna lafaz awwibi pada ayat dalam surah Saba ayat 10 ini adalah, awwibi itu menurut Imam Abu Mansur Al-Azhari, ia adalah bertasbihlah bersama Daud sepanjang siang hingga malam, dan tidak boleh jika perintah Allah itu terhadap gunung ganang untuk tasbih kecuali adalah sebagai peribadatan kepadanya. Demikian pula Allah menyebutkan dalam surah Al-Hajj ayat 18, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibal wasyajaru wad dawab wa katsirun minan nas. Tidakkah engkau perhatikan bahawa Allah bersujud kepadanya siapa-siapa yang ada di langit dan siapa-siapa yang ada di bumi, termasuklah matahari, bulan, bintang-bintang, gunung ganang, pohon-pohon, binatang-binatang yang melata dan kebanyakan manusia. Kemudian sujudnya makhluk-makhluk ini adalah sebagai ibadah darinya kepada pencipta mereka. Kita tidak mampu memahaminya, sebagaimana kita tidak memahami bagaimana cara tasbih mereka. Demikian pula firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 74, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Thumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Jadi, yang membawa maksud, kemudian hati kamu menjadi keras sesudah itu, maka ia seperti batu atau lebih keras lagi, dan sungguh sebahagian batu ada yang memacar darinya sungai-sungai, dan sungguh di antaranya ada yang terbelah lalu keluar darinya air, dan di antaranya ada yang jatuh kerana takut kepada Allah.
Jadi menunjukkan hati manusia ini sangat keras, hatinya sangat keras. Sedangkan batu-batu yang ada tu kadang-kadang terbelah, terpancar kepadanya air, lalunya kepadanya air, tapi hati kita kadang-kadang lebih keras daripada batu hakiki. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah mengetahui jatuhnya kerana takut kepadanya, namun kita tidak mengetahui hal itu. Kadang-kadang kita melihat batu terjatuh, kita nampak macam mungkin terjatuh biasa saja, tapi boleh jadi batu itu jatuh kerana takut kepada kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita beriman terhadap apa yang diberitahukan kepada kita dan tidak mengklaim apa-apa yang tidak dibebankan kepada kita untuk memahaminya, berupa pengetahuan perbuatannya, tata cara batasannya. Demikian perkataan menurut Imam Abdul Mansur tadi. Ini adalah perkataan yang agung dan pengukuhan yang sangat bagus. Imam Nawawi juga berkata, setelah mengisyaratkan apa yang dikatakan tentang maksud tasbih, pendapat yang benar ialah bertasbih secara hakiki. Allah Subhanahu Taala menjadikan padanya kemampuan, iaitu pada makhluk tadi, kemampuan untuk membezakan sesuai keadaan diri mereka. Jadi perkataan ini adalah perkataan yang hak dalam masalah yang sedang kita bahas tanpa diragukan lagi. Allah Tabaraka wa Ta'ala, dia yang di tangannya mengendalikan segala persoalan. Allah Maha Berkuasa atas segala sesuatu. Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikan berbicara segala sesuatu. Tidak ada persoalan yang terasa besar bagi Allah, tidak sesuatu yang membuatnya tidak berdaya, baik di bumi maupun di langit. Jadi tidak ada sesuatu yang membuat Allah itu lemah, kerana Allah itu Maha Perkasa dan Maha Kuasa. Hanya saja urusan Allah jika menghendaki sesuatu, nescaya Allah tinggal mengatakan kun, yang membawa maksud jadilah, maka akan terjadilah apa sahaja yang Allah kehendaki. Adapun pendapat mereka yang mengatakan sungguh tasbih makhluk-makhluk ini bukan secara hakiki. Jadi ada beberapa pendapat mengatakan bahawa tasbih di antara makhluk yang selain manusia, mereka juga bertasbih subhanallah. Ada yang mengatakan secara yang tidak hakiki, yang bahasa yang kita tidak faham. Akan tetapi ia hanyalah tasbih dengan bahasa tubuh mereka. Allahu a'lam. Jadi, maka ia adalah perkataan menyelisih hakikat, jauh daripada kebenaran, tidak didukung oleh dalil, bahkan dalil-dalil sangat tegas menjelaskan ketidakbenarannya. Jadi, ini beberapa pendapat ulama. Tapi yang daripada ayatul Quran tadi, kita harus fahami dan kita percayai bahawa segala makhluk yang ada di langit dan yang di bumi, mereka itu bertasbih dengan cara mereka masing-masing. Jadi urusan ini tidaklah lebih ajaib daripada tasbihnya batu kerikil di tangan Rasulullah SAW dan tasbih makanan yang sedang dimakan, di mana tasbih itu didengar oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Imam Bukhari meriwayatkan dalam sahihnya dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, dia berkata, kami dahulu menganggap ayat-ayat itu tanda-tanda kebesaran Allah sebagai barakah, sementara kamu menganggapnya sebagai peringatan untuk menakut-nakuti. Kami pernah bersama Rasulullah SAW dalam perjalanan dan air menjadi sedikit. Maka Rasulullah bersabda, carilah sisa air. Lalu mereka membawakan kepadanya bejana yang terdapat padanya sedikit air. Baginda SAW memasukkan tangannya dalam bejana tadi, kemudian bersabda, marilah kepada bersuci dan barakah dan keberkahan dari Allah. Maka sungguh aku melihat air keluar dari antara jari-jari Rasulullah SAW, dan sungguh kami biasa mendengar tasbih makanan yang sementara dimakan. Jadi kalau menurut hadis ini, para sahabat mendengar bunyian seperti subhanallah daripada benda-benda ataupun makanan yang mereka makan. Demi Allah, alangkah agungnya ayat yang menunjukkan kesempurnaan Sang Pengutus Subhanahu Wa Taala dan kebenaran yang diutus, semoga salawat Allah dan salamnya dilimpahkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam At-Tabrani meriwayatkan dalam kitabnya Al-Mu'jam Al-Awsat, Abu Nuaim di kitab Dalail An-Nubuwah dari Abu Dzar radhiyallahu anhu, dia berkata, sungguh aku hadir di sisi Nabi SAW dalam satu lingkaran, iaitu orang yang sedang duduk.
Dan di tangan baginda terdapat kerikil-kerikilan, iaitu batu-batu kerikil yang kecil. Lalu kerikil-kerikil itu bertasbih di tangannya. Jadi kalau menurut hadis ini, para sahabat mendengar secara jelas ataupun secara hakiki bunyian tasbih makhluk-makhluk yang lain. Sementara di antara kami terdapat Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali radhiyallahu anhum. Tasbih batu-batu kerikil itu didengar oleh mereka yang berada dalam lingkaran tersebut. Kemudian Rasulullah SAW memberikannya kepada Abu Bakar. Maka batu-batu kerikil itu bertasbih bersama Abu Bakar. Tasbihnya didengar oleh mereka yang berada di dalam lingkaran dudukan tadi. Lalu Abu Bakar menyerahkannya kepada Nabi SAW dan dia bertasbih di tangan beliau. Jadi batu-batu itu bertasbih lagi, sambungkan tasbihnya. Setelah itu Nabi menyerahkan batu-batu kerikil itu kepada sahabatnya Umar bin Al-Khattab, dan batu-batu kerikil itu bertasbih di tangan Umar. Tasbihnya didengar siapa yang berada di dalam lingkaran tadi. Lalu Nabi menyerahkan kepada sahabatnya Uthman radhiyallahu anhu, dan batu-batu itu bertasbih di tangan Uthman. Kemudian Nabi menyerahkan, Nabi SAW menyerahkannya kepada kami. Namun batu-batu itu tidak bertasbih bersama seorang pun di antara kami, hanya kepada para sahabat. Tapi sebenarnya batu itu bertasbih, hanya saja mereka ada yang terdengar, ada yang mereka tidak kedengaran. Jadi tidak diragukan lagi, tasbih batu-batu kecil dan makanan lebih menakjubkan dan lebih mendalam daripada tasbihnya gunung ganang. Oleh kerana itu, mukjizat untuk Nabi Muhammad SAW sebenarnya lebih hebat daripada mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Allah Dawud AS tentang gunung bertasbih bersamanya. Jadi Al-Hafiz Ibnu Kathir rahimahullah berkata, adapun tasbih burung-burung bersama Nabi Dawud AS, maka tasbih gunung-gunung yang padat lebih menakjubkan daripada itu. Dan telah disebutkan dalam hadis bahawa batu-batu kerikil bertasbih di tapak tangan Rasulullah SAW. Ibnu Hamid berkata, ini adalah hadis yang dikenal lagi masyhur. Biasa pula batu-batu besar, pohon-pohon dan tanah-tanah liat memberi salam kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangat luar biasa. Saya melihat cerita ini, subhanallah, segalanya itu adalah kehendak Allah. Apa yang Allah inginkan, apa yang dikehendaki, bila berlaku pasti akan berlaku. Kita sambung. Dalam Sahih Bukhari, dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau berkata, sungguh kami biasa mendengar tasbih makanan yang sementara dimakan. Ini luar biasa. Mungkin kalau saya terdengar, saya tak boleh nak termakan, tapi ini sangat luar biasa, sangat menakjubkan, yakni di tangan Nabi SAW. Allahumma salli ala Muhammad. Begitu pula peha kambing berbicara kepada Rasulullah SAW, memberitahukan apa yang ada padanya berupa racun. Ini menurut riwayat. Ada beberapa riwayat yang mengatakan bahawa Nabi mengetahui. Ada yang mengatakan bahawa kaki kambing itu sendiri berbicara kepada Nabi. Allahu a'lam. Telah bersaksi atas kenabian baginda sallallahu alaihi wasallam haiwan-haiwan jinak maupun liar serta benda-benda yang mati. Seperti telah dipaparkan semua itu pada pembahasan sebelumnya. Tidak diragukan adanya tasbih dari batu-batu kecil yang padat dan tidak memiliki rongga lebih menakjubkan dibanding adanya tasbih dari gunung-gunung di mana terdapat padanya rongga-rongga dan gua-gua. Sebab gunung-gunung dan yang sepertinya umumnya dapat memantulkan suara yang tinggi. Seperti dikatakan Abdullah bin Az-Zubair bahawa ketika beliau berkhutbah saat menjabat Amirul Mukminin di kota haram yang mulia, maka suaranya disambut oleh gunung-gunung iaitu Abu Qubais dan Zarud. Akan tetapi tanpa disertai tasbih, kerana itu adalah mukjizat Nabi Dawud alaihi salam. Meski demikian, tasbihnya batu-batu kerikil di telapak tangan Rasulullah SAW dan Abu Bakar, Umar dan Uthman lebih menakjubkan. Demikian perkataan beliau rahimahullah. Jadi hal yang menjadi inti dari semua itu bahawa makhluk-makhluk yang ada ini bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan tasbih secara hakiki. Namun
namun tidak difahami manusia dan tidak mereka mendengar. Akan tetapi terkadang Allah Subhanahu Wa Taala mengkehendaki sehingga diperdengarkannya kepada sebahagian hamba-hambanya seperti pada nas-nas terdahulu. Tidak diragukan, pada perkara ini terdapat pelajaran yang paling besar dan nasihat paling agung bagi manusia. Jadi jika mereka merenungkan keadaan gunung-gunung ini, sementara ia adalah batu keras dan lempengan-lempengan padat, sebagaimana dia bertasbih memuji Rabbnya, khusyuk kepadanya, bersujud, bergetar dan jatuh kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana mereka takut terhadap Tuhannya yang mengadakannya dan yang menciptakannya, meski ia demikian keras dan besar atas amanah yang ditawarkan kepadanya, lalu dia mengiba untuk memikulnya. Jadi Ibnul Qayyim rahimahullah berkata, ketika membicarakan tentang bab agung ini, Maha Suci yang menghususkan dengan rahmatnya siapa saja yang Allah kehendaki daripada gunung-gunung dan orang-orang, sementara ia gunung-gunung benar-benar mengetahui waktu yang dijanjikan baginya dan hari ia akan hancur lebur menjadi seperti bulu-bulu yang berterbangan kerana kedahsyatan dan keagungannya. Ia mengiba akan kedahsyatan waktu yang dijanjikan itu serta menunggunya. Inilah keadaan gunung ganang yang terdiri dari batu-batu yang keras. Inilah kelembutannya dan ketakutannya serta kegoncangannya kerana keagungan Tuhannya dan kebesaran Allah. Zat yang mengadakan dan menciptakannya telah menghabarkan, sekiranya kalamnya diturunkan kepadanya, nescaya dia akan hancur berkeping-keping kerana takut terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sungguh menghairankan, bagi segumpal daging justru lebih keras daripada gunung-gunung ini. Jadi gunung-gunung ini secara aslinya adalah keras, padat. Bahkan mereka mengetahui bahawa hari yang bakal tiba, iaitu hari kiamat ataupun yaumul akhir, dengan arahan ataupun dengan izin Allah mereka akan hancur lebur. Tapi hati kita yang kelihatan sangat lembut, yang diperbuat daripada darah dan sel-sel yang lembut, tidak keras seperti batu, malah lebih keras daripada gunung ganang dan sulit dan susah untuk kita memuji dan mengakui di bawah perhambaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sungguh menghairankan menurut Syekh Abdul Razak, bagi segumpal daging iaitu manusia justru lebih keras daripada gunung ganang ini. Ia mendengar ayat-ayat Allah dibacakan dan disebutkan tentang Allah, namun hati manusia ini tidak melembut, tidak takut dan tidak bertaubat. Jadi kita memohon kepada Allah SWT yang agung kekuasaannya dan maha barakah namanya untuk menghidupkan hati-hati kami dengan keimanan, meraihnya ataupun meramaikannya dengan zikir terhadap yang sang maha mulia lagi maha pengasih, serta melindungi kita daripada syaitan yang terkutuk. Sungguh Allah itu pemegang urusan dan berkuasa di atas segala sesuatu. Jadi Masya Allah, perbincangan kita sudah hampir kepada suku kepada kitab ini, dan Masya Allah penuh bermanfaat, sangat barakah, sangat penuh dengan ilmu, mengingatkan kita balik tentang tujuan kita berada di muka bumi ini, kemudian apa tugasan-tugasan dan tanggungjawab kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala dan manusia di sekelilingnya. Moga-moga dengan perbincangan yang sedikit ini dapat memberikan manfaat dan barakah kepada umur dan masa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala kesilapan dan dosa-dosa kita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.